Servus, grüßt eich. Wisst was heit für e Tag is? Heit is e Feiertag, der 23. April is Tag des Bieres. Und deswegen trink ich jetzt eine mit eich. Also, ich hab 5 Sekunden, dass ihr eich eine holt. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Weil wer 5 Sekunden koi Bier zur Hand hat, das is ja koi Bayer net. Also, auf unsern inoffiziellen Feiertag. Prost! Ah, das wird heit net die letzte bleiben.